El vuelo será operado en nuestro avión Airbus 319. A bordo del avión solo podrán llevar una pieza de equipaje de mano y un artículo personal. Por favor, guarde su equipaje de descargar la aplicación de American para mejorar su viaje. Le agradecemos que mantenga las líneas de abordaje despejadas hasta que su grupo haya sido llevado. Si se pasa a abordar, Compras pendientes, ¿verdad? una maleta de casa, maleta colección, número 7. Señores pasajeros, el tiempo de vuelo a Dallas-Fort Worth son 5 horas y 9 minutos. Estaremos volando a una altura de 36.000 pies de altura. Las condiciones en Dallas-Fort Worth, temperatura 78 Fahrenheit y 26 centígrados. Ladies and gentlemen, please direct attention to the TV monitors that we do have in the cabin for a brief safety information about Airbus 319F. Señores pasajeros, le pedimos de favor que presten atención a los televisores que se encuentran en la cabina para un breve mensaje de seguridad de su Aerobus 319S. Su atención, por favor. Your attention, please. We know you have lots of choices, so thanks for choosing American. We're happy to be your airline. Now, if you'll just follow along with me, we'll be on our way. Your own mask on first before helping others. Life vests are located either next to or under your seats. To remove the vest, hold it to atención. Es hora de prepararlos para el despegue. Sabemos que tienen muchas opciones, así que gracias por elegir American. Estamos encantados de ser su compañía aérea. Ahora, si me acompañan, nos pondremos en marcha. Lo primero es lo primero. Abrochémonos los cinturones de seguridad. Un vuelo de 5 horas y 7 minutos. Después de este anuncio no van a haber más anuncios hasta que lleguemos 20 minutos antes de llegar a Dallas-Fort Worth. Tomen esta oportunidad, relájense y disfruten el vuelo a Dallas-Fort Worth.
fastened until the seatbelt sign is turned off. And keep the aisles clear of all carry-on items. Take a moment to check your seat back pocket for any personal items, like tablets and cell phones. When you open the overhead compartment, be careful, as items may have moved in flight. And thank you for choosing American Airlines. Por favor, permanezca sentado con el cinturón de seguridad abrochado hasta que la señal de cinturón de seguridad se apague y mantenga los pasillos libres de cualquier artículo de equipaje de mano. Tómese un momento para revisar el bolsillo de su asiento y retirar sus artículos personales, como tabletas y teléfonos móviles. Sea cuidadoso al abrir los compartimientos superiores, ya que el equipaje pudo haberse movido durante el vuelo. Y gracias por elegir American Airlines. Señores pasajeros, bienvenidos al Aeropuerto Internacional Dallas-Fort Worth. La local son las 4:59 AM, hora central. Una vez más, revisen los bolsillos del asiento delante de usted por cualquier artículo que haya traído. Una vez que desembarquen, no podrán volver a abordar para buscar sus artículos dejados. Tengan sus pasaportes listos para inmigración y aduana. Y sabemos que para viajar ustedes tienen su opción. Le damos gracias por haber elegido American Airlines. Que tengan muy buen día. Muchas gracias. Señores pasajeros, en breve momento voy a encender las luces. Please proceed to passport control. Station passengers arrive from Barbados. We have passengers who expect more bags to be delivered. Please stay around belt number 5. You will collect your bag. Arrive from Buenos Aires, 16 bag at baggage. You must collect your checked luggage before you exit and clear customs. Do not